Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaqzaq, danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq tsawrjeuq, Oekhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqyamq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui maernmr khanqgaq maqdur khawf, poeqpiq saeqzir zifcof tiq ghaq taef ma. Taiq maqlar beu lar mirkhanq gaq, tiq maernmr tiq paeq zaq ma. Danrtav dzawr-eu aqdui Aqkaq maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqzanq keuvlar ngae, heuzaq nyiq zaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Tanqdiq boeqloe caer laer tiq-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, khaqmae khawf guirdeuv duq pyeufnya-eu garkawv mae. Nuinoeq hawr-eu nuima taef-aer maqngeur-aer, khaqmae khawf saflar paw guirdeuv duq pyeufnya mae. Tsawrhaq ghawqmyani khaqmae-anr nae dovle-euq dawq baqdanae, nuima cawv-awr, nuima nar, nuima paer-awr, nuima bawluf-eu mae. Khaqmae maeqlar yawmuiq dzerdzaq-anr khawf ymq nya-awr, yawdoer dzerdzaq-anr khawf ymq nya-eu mae. Khaqmae-euq maeqlar-anr nae dovle-euq dawq-aq, daef-eu jeq khawf bifnya, shir-eu jeq khawf bifnya mae. Toeqdaef toeqshir-euq baoq anr-eu mae. Maeqlar-aq, toeqdaef toeqshir-euq baoq anr-eu mae. Yawqha gaq-awr ymq-eu, yawqha gaq-awr ymq-eu arsiq yawqha yadzaq mae. Miqyaer nae bi ymq nar, aqdui-euq khaqmae baqdanae aqcawq guiqlanq dawq yagaq-awr, aqcawq kakhof-eu jeq yanya mae. Aerkhawf, naef Saqdaq nae bi ymq nar, aqdui-euq khaqmae aqcawq-anr jaqmyawf maershuir shuir-awr, shir-eu jeq bifnya mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Nawr nawq-euq khaqmae aqsurghaq nae bi ymq le? Miqyaer nae bi ymq ma laq? Maqngeur nar, naef Saqdaq nae bi ymq le laq? Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni noeq-eu, yawqhar yawqha dawqpae taq-awr yarkhaq dar-eu dawq ngaeq-eu-aq, teunav nav-aer-aq, tiqjeq-iq maqcoeq maqdeuq-a laer noeq-eu mae. Teulof-aer noeq-eu-aq, yawlaeq mae. Jaceuq-eu sanqbof 141 yawnyir 3, yawhuiq 141 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr shar-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr khawpir naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluq larghov-anr khawlanr naeqlaf-awq laer shar-eu mae. Khaqmae-anr dzoeqdzaq mr-eu garkawv, Yawrbav-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu mae. Yawrbav aqyawf-euq ghawrmawr khoernav nav-aer ghae-eu jeq tanqpuq-awr, shaqzanq yadaq luf khawf, Miqyaer-anr iqbax taq-euq dawq tiqdawr-iq maqngaeq-a. Yawrbav yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr 10, yawhuiq 2 yawnyir 9 khawr-eu 10 lafkhoer hawsher. Yawrbav shaqzanq yadaq luf ngae, Yawrbav miqzaq aer-eu, Nawr iqnan keuvni safjar yif yif-aer jawrluf te siq lor. Nawq-euq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-awr shir-awq tawr laer aer gar, Yawrbav aernaeq-eu, Nawr tsawr uq-eu dawq ngae te lor. Miqyaer aqdui-anr muiq-eu jeq biflaf ngae, aqdui khageuf-eu maqngeur laq? Shaq-eu yanq-eu jeq bi keuvle ngae, jawr taef-aer aqdui maqkhageuf ni byaer nya ta lor laer aernaeq-eu mae. Yawrbav-aq, khoernav nav-aer ghae-eu shaqzanq jeq-anr yadaq luf khawf, Miqyaer-anr iqbax taq-eu dawq tiqdawq-iq maqngaeq-a. Aqdui yawqha-euq khaqmae nae iqbax ghawqmya jeq mrnya-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-anr aqyawf-euq nuinoeq bifmawf duidui mae. Aqdui cawq naeq-aer uiqler-awr dawq ja ja ngae, aqcawq-anr jadoer-eu ja ja-aer jadanq bae gar nae jasaq saq-ir ngae keuvni jadoer saqsaq nya-eu mae. Khoerghaq yawnya khawf, heughaq-anr aer doer-eu maqngeur. Aerkhawf, guiqlanq bi sharcaw-eu laer ngar aernaeq nya. Nawr siqnya ma laq? Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 10, yawhuiq 3 yawnyir 10 lafkhoer Yaqkov heulof-aer aer-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, khaqmae tiq mae-anr nae taef-aer jaceuq-eu dawqkawq hawr-eu yaqkhaer yaq-eu dawqkawq dovle nya-eu mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, teulof-aer bidov le-eu-aq maqtsaq-a. Maqtaeq yawhuiq 15 yawnyir 18, yawhuiq 15 yawnyir 18 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, khaqmae-anr nae dovlar-euq jeq-aq, nuima lafkhoer nuinoeq, nuidur lafkhoer khar noeq khar dur khar lov-eu deuq ngaeqdov tmrdov laf-euq mirnae, khoerdeuq-aq tsawrhaq-anr maqshawr ni bipyeuf lar-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Kalizaq-anr guirdeuv ghaq-eu mae. Naef Saqdaq Kalizaq-anr guir aqjox-aer deuv ghaq nya ta. Kalizaq maqshar noeq maqshar dur-aer jawr ngae, naef Saqdaq deuv ghaq lar nya mae. Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Jarlif-anr hawsher, Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 10 khawr 11, yawhuiq 6 yawnyir 10 khawr 11 lafkhoer aer-eu, ngaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq heulof-aer ma. Nawmaf Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer ghaqkhav-eu aqyawf-euq baoq-anr ghoe-awr ghaqkhav lar-awq. Nawmaf Miqyaer nae biftaq-euq guirdeuv deuv-eu keuka dawqtawvluf-anr dm-awr, naef Saqdaq-euq bawqtov-anr lavcoeq nyani yawf yif taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq-anr naef Saqdaq guir aqjox-aer deuv ghaq lar nya-eu nga. Kalizaq maqyanr-aer maqnoeq maqdur-aer jawr mir-anr, naef Saqdaq-anr larghov pannaeq taq-awr nae jawrnya-awr yawdaef daef nya mae. Teungae naef Saqdaq mawqtsov hawtsov taq-awr nae uvlar nya mae. Aqjeq mirnae aernar, nawr naef Saqdaq-anr larghov pannaeq taq-awr daef-eu mirnae, naef Saqdaq nawq-euq daefzir-anr deuvghaq-awr, nawq-euq lafkhoer jawr urlar-awr, jawrduq danlar nya mae. Nawr nawq-euq daefzir lafkhoer aqgeu dzerdzaq-anr nae larghov pantaq-eu jeq nga laer haw-awq. Yanr-awq. Naef Saqdaq-anr jawrduq taqbi. Yawmuiq-aer nar-aq sher, heugar kof jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, shiqshaq-anr taf-eu, aqpoeq aqpiq aqda aqma-anr taf-eu heujeq-eu lafkhoer nyiq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, yawfjir boermawf pirma nyirpaq savma-anr taf-eu, nyiq jeq tiqjeq, nyirpaq gaq-eu yaq ngae nae naef-anr biciq naeq-eu mae. Kof jeq-eu lafkhoer aertaq-euq nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqha Miqyaer-euq dawq-anr maqdaef caw-eu mirnae mae. Smr jeq tiqjeq-aq, yaqkhaer yaq-eu jeq jav-eu mirnae mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, daefzir lafkhoer iqbax jav-eu mirnae, daefjeq daefkawv bipyeuf-ir taq-euq mae. Iqbax-aq, naef huiq-ir-eu jawrduq jawryar pyeuf-eu mae. Kalizaq iqbax ngaeq-aer mr nar, naef-euq baoq ngaeq-aer huiqlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuima paer, nuima baw, nuima cawv, nuima nar-eu maqlavsav-eu mirnae, naef Saqdaq yawyanr heudeuq-euq lafkhoer jawr-awr khaeqnya khavnya-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, maqtsaq-eu nuinoeq, janbanq janlaeq-eu nuinoeq maqlavsav-eu mirnae, naef Saqdaq khavduq pyeuf-ir nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 3 khawr-eu 5, yawhuiq 10 yawnyir 3 khawr-eu 5 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngamaf shiqshaq lafkhoer daefluf-eu khawf, shiqshaq-anr taf-eu deuvluf-eu maqngeur. Ngamaf-euq guirdeuv-eu keuka-aq, shiqshaq-anr taf-eu maqngeur. Zifdan ni jav-eu lanr lof-anr gheuka nya-eu Miqyaer-euq baoq anr-eu keuka ma. Yawqhar yawqha ciqgor-awr, Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrganr-anr lavcoeq-eu yawgor yawqjeq navluf khawr-eu dawqpyaer pyaer-eu jeq-anr ngamaf pyavdzae luf-eu ma. Khoeruqtaf, ngamaf-euq nuinoeq dawqtawvluf-anr paf-awr, Kali-anr bi narhaq geuf-eu ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq khaeq-eu khav-eu gar daqluf-eu tsawrhaq, Yeqsur lawq-anr nae dovlar-eu naeq-aer, naef yawjawf ur-eu tsawrhaq tiq ghaq lmqbymr-anr nae dovle-awr, aqyawf-anr mawrle-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq lmqbymr-anr taef-aer jawr-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqpaf tawq nya-a. Smrcav nae paf khawf, maqpaf tawq taq ghaq nya-a. Aqcawq ghawqmya pov aqyawf-anr kuirtawf tawf-awr, smrcav paf-eu khawf, aqyawf smrcav khoer-anr gheucaev-awr, aqyawf-euq aqkuir-anr tawf taq-euq kuirtawf-anr khawf teuvcaev-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maq lavyan nya-a. Aqyawf uqcif nanrghanr maqtser ni, yawqjawr navluf lmqbymr khawr-eu gawqjawq-anr gurgur-aer can-eu uqtaf, khaqlo nae yawqhar yawqha-anr yaeq-eu mae. Naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq garmanr kaq gar nae Yeqsur-anr yamawr-awr, caevghae-awr Yeqsur-anr uqduq tanq-eu mae. Tsawrhaq khoerghaq tersar yawkhav-aer gur-awr aer-eu, Huiqdui manrdui gordui dui-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-or, nawr ngaq-anr aq jov-aer taf te. Ngaq-anr taqkhaeq naeqlaf laer ngar nawq-anr shar-eu ma laer aer-eu mae. Naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq aqjeq mirnae khoerlof-aer aer-eu nga laer aer nar, tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer ur-eu naef khoerdeuq-anr, Naef yawjawf deuq-or, tsawrhaq teughaq-euq lafkhoer nae dovle-awq laer Yeqsur dawqkhav bifnaeq-eu mirnae mae. Yeqsur aqyawf-anr, Nawq-euq tsawrmyanr aq jov-aer kurle laer narhaq ngae, aqyawf aer-eu, Ngamaf yawrmyaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrmyanr-aq guirmaf laer kur-eu ma laer aerkhof naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq naef Saqdaq-anr jawrduq bif-awr, naef jawrduq ya-euq mirnae, tsawrhaq khoerghaq-euq daefzir lafkhoer khaeq-eu khav-eu ghawqmya jeq bi keuvle-eu mae. Narhaq sher, tiq tiqjeq-aq, maqsar marsar-aer ghae-eu jeq keuvle nya mae. Naef yawjawf tiq mawr tsawrhaq tiq ghaq-euq lafkhoer jawr-eu dov-ir-awr, guicawr ni ghae-eu gar ir ir lar lar-aer ghaqnav naqduq pov-eu khawf maqpov mawrnya. Khoermirnae, naeq khoermawr ngaq nae dovle-euq ngaq-euq nymr-anr ghofler ma laer aer-awr, ghof hawler ngae, juir heuni yajuir-awr lavsav taq-awr, tiq ghaq-iq maqjawr ni yawf ngaef-aer jav gar yamawr-awr, aqyawf taef-aer maqjawr ni aqyawf naeq-aer bijawr caw-eu laer, aqyawf navmaqtser khaq-eu naeq siqmanr-anr parpov laq-ir-awr jawrduq danler-euq mae. Teumirnae, tsawrhaq teughaq-euq daefzir-aq, yawbae navmaqtser doerdzaeq dovdzaeq-ir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawcawv tsawrhaq deuq-aq, irluf dzaeq-eu maqnaqler-aer, yawjawf yawlaf beufpov dov-eu lavsav lof-aer, tiqjawr-iq yawsar maqof-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq nuisar maqof-a laer Sanqpaq Miqyaer aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, ghaq ardzaeq-aer khav-eu. Lurkaf yawhuiq 8 yawnyir 26, 39, yawhuiq 8 yawnyir 26, 39-anr keuvni hawsher. Smr jeq tiqjeq-aq, tersar gaqlar-eu. Oeq jeq tiqjeq-aq, tersar khawr-eu myavpyawq parlar-eu. Ngaq jeq tiqjeq-aq, katir-awr tiqjeq nav bimr-eu. Kof jeq tiqjeq-aq, tsovler taq-awr guiqlanq maqshar nya-eu. Siq jeq tiqjeq-aq, maqyuf khavler-eu. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawbanq yawlaeq-aer ghae-eu. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, nuima yawkhav-aer paecoer-eu. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 26, 27, yawhuiq 4 yawnyir 26, 27 lafkhoer aer-eu, nuima-aq paer nya taef-a. Aerkhawf, iqbax taqmr. Nanrma ga anr-ir ngae keuvni nuima paerpae-aer taqjawr. Naef Saqdaq-anr jawrduq taqbi laer aertaq-euq mae. Tser jeq tiqjeq, Kali-anr maqjan-eu lavcoeq-eu Miqyaer-anr yaeqbawq saerlu-aer ngaeq-eu, Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr maqhageuf-eu, maqngaeq dov nya-eu. 11 jeq tiqjeq, nuima nuighaq ardzaeq-aer baq-eu. Irsaqyar yawhuiq 61 yawnyir 3, yawhuiq 61 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, Zir of-eu meuq-anr ngoerluf-eu tsawrhaq deuq nuinoeq shaq-eu danyar laqkhaq caerlar nyani, shaqzanq mr-eu danyar jaceuq-eu cardawq car nyani, aqyawf ngaq-anr pyaeqle-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer nae ka-euq arbawr-anr dur taef-a. Aqyawfmaf dawqtawv yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, aqcawq Miqyaer-anr jaceuq taef-a laer aer-eu mae. 12 jeq tiqjeq, naef Saqdaq khaeq-eu jeq mrcaw-eu mae. 13 jeq tiqjeq, maqsiq lar gar nae nar-eu gawr-eu mae. 14 jeq tiqjeq, jamaw maw nya-eu ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqyawfmaf guiqlanq sharduq-anr irluf ngae, jamaw maw nya-eu aqbur tiq ghaq ngamaf-anr khavlar-euq mae. Aqyawf-aq, saevtsaq tsaq nya-eu mirnae, aqyawf-euq yawsanr deuq smrmuiq muiqlar-eu mae laer aer-eu mae. 15 jeq tiqjeq, maqaer nyani guv-eu mae. 16 jeq tiqjeq, jaqnyawq dawryaef-eu jeq-anr nyawqler taq-eu-aq, aqyawfmaf aqcawq-anr yabuq-ir taef-a laer sarjax jaq ngae, yawqha ghaq yawcawv jeq-eu yaqkhav geufluf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq aqjeq nae bi ghaqler-euq nar, khoerjeq-euq yaqkhav geufluf mae. 17 jeq tiqjeq, Jarlif maqgui nya, Miqyaer-anr maqjaceuq nya-eu. 18 jeq tiqjeq, coeqler deuqler-eu jeq taef-aer mrmawf-eu mae. 19 jeq tiqjeq, yawqhar yawqha saefmawf-eu mae. 20 jeq tiqjeq, iqbax maqpyaeq mawf, iqbax maqpyaeq-a. Heu-aq, naef Saqdaq-anr jawrduq bif-awr jawrduq ya-euq mirnae, khaeq-eu khav-eu mirnae, khaeq-eu khav-eu ghawqmya jeq bi keuvle-awr, yadaq-eu garkawv maeqnaeq laf-euq mae. Yanr-awq, jawrduq taqbif-ir. Miqyaer-euq garma shaqzanq jeq-anr Ghawqgawq dur-anr dzawrshaq luf mae. Arnavni yashaq haw, arnavni yazanq khawfni taqbyaerdzae Miqyaer-anr maqsiq-eu, aqdui-euq tsawrjeuq gawqjawq gawq dur-anr dzawrshaq luf mae. Uqsanq pyaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif nav ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, saqyaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, Uqsanq byaqlar-awr nae, uqcif zanqler ngae keuv, ngaq-euq gharduq, ngaq-euq nymrjir gharduq taef, ngaq-euq pyurshuir deuq, ngaq-euq tsawrganr dawqtawv, seqle gharduq taef ngar mr ya-eu. Shaqzanq tiq yar jeq, paftawf tafsaef gar keuvni, tsawrhaqzaq zawr ma-ir gaq-eu. Ngaq-euq iqbax deuq, nawq-euq iqbax dawqtawv, zeurlif lar ya khoertav kamq shir ya-eu. Daefluf heuzir yawmuiq shar nae, noeqlaeq nar, mrlaeq taef-a. Mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, saqyaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer zaq pyeuflarni, mqtav baq pyurshuir tiqbir byaerdzae ya-awr, saqyaq zanqzaq lof-aer zale. Tsawrhaqzaq deuq Miqyaer Teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav dzawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-eu aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pav ni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.